Rumah Panjai Kitai. Ya, kitai betemu baru sekali tu ba program peninga tuai. Ke alai kitai nya agi ninga ka tampung cherita Chemegi ba tusun ti ke 12. Ba minggu nyen tadi kita udah ninga ka cherita tu dilengka ka ba senentang ajan. Apai Chemegi tu kamai ngadu ka pengawa berinau seruai anak iya dikereja nguna ka pengelengka lengkas. Tang naka iya pengelengka lengkas meh nya tadi laban ku iya enti sida sama setuju dia pengawa nya deka diatur tak lemai nya ku iya. Nyadi maya sida ke berandau nya hari sigi udah dini hari mabuk. Menua sida ke indu ne tadi kiruh berapi da dapur. Au ninga jaku nya tadi dia sida iya sama setuju magang ka laban nadai utai nanggul deh. Babi manuk kelawa orang bisi ka lalu utai ke dirup sida nya baka tuak. Asai ke umas ga sepi sida iya. Nya kebuah sida iya setuju enggau penemu apai ajan uhh penemu ajan nya tadi. Lebuh ditanya sida dia berinau madah kediri pan setuju mega tang taja pia iya agi madah kediri nya agi lekan runding mimin. Ninga nya dia. Apai petua tu lalu nanya iya nama utai ke agi ngasuh iya bepikir berunding beda ulih mutus ka penemu iya. Iya madah diri ka setuju ka. Lama diri tudah berinau enda nyaut mua iya nensam merening ke baruh. Padah ka migat nadai utai dikemalu ka dek. Ku apai petul, majak ngansak berinau tu madah ke sida iya nama utai ke agi meba runding iya nya tadi. Nyau kelama udah nya baru berinau bejaku uhh baka tu tu aya. Munyi ku aku tadi aku enda nyakal penemu kita iya ke mai ngadu ka pengawa kenuai chemegi tu lemai tu lagi. Ba pengawa nya aku sigi nyerah ke nya agi kita. Tak ni ku kita ngadu ke iya. Tang taja pia aku tu agi kusut naruh runding laban kenyau ngira diri tak siku seorang orang nadai kaban belayan suku juru enggau aku ngadu ka pengawa tu. Pia ku tudah berinau ninga saut berinau nya tadi dia ada jampat. Mutik tu nyaut. Ooh pasal nya deh anak tusah anak aku. Tu nya munyi ku jaku kenuai indai deh ngelama tu. Kenuai sigi sedia deka ngambi lalu ngempu deh ke anak kenuai iya. Ti nuan setuju diambu ka menduai iya ke indai deh tu anak. Nadai utai dikirau ka deh nya. Ari bilik kitai nyin mereti dek nyangkat bebini lalu aku meh ke apai dek lalu indai dek tu meh ke indai dek. Pia ku mutik bejaku. Ninga jaku mutik nya tadi dia sida sebuat sama terkun. Nyau kelama deh nya dia apai petua lalu bejaku baru amat manah. Penemu deh nyepar. Asai sepi aku engka nadai penemu bukai ke lebih manah ari jaku deh nya tadi. Amat Migat nya setuju ka dambi seduai ka nya pia ku apai betul. Nya meh ko pengumpar kenuai melaki bini. Si udah suah nyebut jaku tu deka ngambu iya ngangkat ke iya nyadi ke anak kami duai. Tang ga jaku kami tiga nadai udah nyengala ba batang. Aku ke nyebut jaku nya ba mua kita kaban ipar disebut ditu baru dah. Ngambi ke kita mayuh nya tadi berunding laban ne enti inya nyadi ke anak aku, aku enggau bini aku mah ngadu ko semua utai bekaul enggau pengawa seduai andu chemegi. Pia ku mutik bejaku baru. Apai seduai indai chemegi enda berengu enda memunyi. Bah kati deba penemu dih dirat nya memunyi jaku aya di mutik nya deh. Pasal pengawa ke ngadu ke nuan diru aya di mutik nya nya nyamai dadu ke nya laban kitai endang sigi bisi tuai. Ti udah tu legi pan ulih mih adu ke kitai asal nuan empu nya setuju. Pia ku apai petua bejaku enggau uhh Berinau nya tadi. Uhh nyau ke lama lama dunya tadi udah ke berunding meh. Sida sebuat iya mih kini dia deh Berinau pan lalu setuju deka diru mutik seduai bini iya ke anak seduai iya. Pengawa nya deka dikereja sida iya pagi nya. Nya alai cherita tu lalu dep puntang kitai ngambi ka sesingkang sekali nunyat deraup kitai ngambi ka iya sejeput nyamai digenggam. Au tumu pagi nya dia deh tumu tai tumu mutik tu bejalai ngagai uhh tuai rumah sumping ngai ke iya nyau mindah ke bukai. Datai iya ba ruai sumping peda iya sumping pan baru pansur bilik ga. Apo deh unggal pia ku sumping. Au aku metu enggau nyau nyau jampat madah ka pejalai diri aku tu. Ngambi ke nuan jampat nemu. Nya aku tudah mutik. Bah nama utai deh. Lalu meh duduk dulu tuah. Nyamai agi berandau nya lah berandau bediri tu. Pia ko tuai rumah sumping bejaku. Udah nya seruai apan lalu mansang ngagai pantar sumping perlu nganchau tikai lampit iya kena meruan uhh bisi ba pantar dia digiling deruai seduai perlu sama duduk udah seduai terenah duduk dia mutik lalu madah ka kebuah iya tumu endar ngusung sumping nya tadi. Ooh manah nya unggal enti pia ngambi ke bisi begulai lalu nyaga seduai melaki bini. Nya ke baka anak seduai nya baka ke enda peduli agi anak seduai empu deh. Nya alai seduai sigi patut bisi orang nganti anak seduai nadai temu tunga agi. Nyau puluh taun tu. Aku kena kala meda anak di mulai kediri ngagai menua kitai tu. Pia ku Tuai Rumah Sumping bejaku. Kati ku igat nya deh. Nadai jaku iya nya nya? Ku Sumping nanya Mutik. Nadai unggal lebuh ke ditanya ipar apai petul tadi madah kediri setuju ba iya. Pia ku Mutik. Iya nyalai peninga baka ke tadi ga cherita kitai tu dipuntang kitai sekali nyingkang ngambi kena rindang ba rentu jalai. Ansa kitai ke mua ngambi ke cherita enda lama tetagai. Pengawa mutik ke ngiru berinau ke anak. Seduai bini iya pan lalu diaduka sida iya udah nya nitihka atur enggau tusun adat ngiru anak maya menya. Pengawa nya enda tentu beleman baka iya ke dikereja kitai uhh diatu dah. Udah tembu pengawa mutik seduai bini iya ke ngiru berinau ke anak seduai iya ne tadi dia mutik seduai ajan perlu bejaku ba mua mayuh dia lalu madah ka pengawa seduai iya ke deka ngadu ka berinau enggau chemegi jadi diri melaki bini malam nya mega. Nama da udah ninga berita nya tadi dia sida sekayu rumah pan. Ke betuai ke sumping ba emperan ridan panyet kira ke nyu tekenyit ubat gaga meh sida nya tadi ninga berita nya. Utai nya enda deh sadang sida sekali. Mayuh sida ke enda kala meda berinau laban iya ke jarang ngayan ke diri sekumang ke udah datai di menua nya. Nya alai. Taja pan sida enda kala nama iya bisi meda iya sekali dua aja lebuh iya ke pansut turun ke tanah begulai enggau mutik seduai bini iya. Tang nadai siku orang ba rumah nya nemu sapa berinau tu ke bendar. Ari ni menua iya lalu sapa apai indai iya. Kelimpah ari ke ngayap chemegi baru semalam nya tadi. Berinau endang nadai kala nguji ngayap indu bukai. Aaa sehari nya orang sekayu rumah sumping ba emperan ridan endang nadai mindah ke bukai ninga berita pasal chemegi seduai berinau iya ka ka jadi melaki bini iya tadi malam nya. Ukai te lama lama nya. Nya alai sida iya pan lalu nulung ngereja pengawa baka bebunuh ka babi lalu udah nya tadi lalu ngiga utai bukai nambah ka nya baka upa iya ke ulih rumban sida iya meh enda jauh ari rumah laban utai nya sigi mayuh dia. Sida iya enda begiga ka lawa bukai. Baka nubai enggau nyala tauka nyumpit sereta enggau ngasu laban ne ari bangat suntuk endar. Tang taja pia utai ke dikena sida endang chukup magang laban orang sekayu rumah sumping tu sigi bebantu betulung ngan pangan diri. Rumah orang bukai sigi nadai da padah ke sida iya. Semina orang ke ba rumah gerasi bisi dipesu ke sida iya. Kebuah pia laban rumah gerasi tu bangat semak endar enggau rumah sumping tu. Didinga kukup manok kadang uhh ari rumah pangan diri. Laban tubuh sida ke mayuh ngereja utai. Dia enda berasai pengawa pan tembu ga. Pengawa alai sida iya nikah chemegi enggau berinau ba ruai ajan ba rumah panjai dia. Nama deh rami meh orang berengkah ari pun lemai. Orang ari rumah gerasi pan nyau mega datai deka meda berinau seruai chemegi tu ke jadi diri melaki bini. Ku jerita malam nya orang kena nemu rita chemegi tu jadi enggau berinau. Endang te semampai datai deka mayap enggau nama nya ngayap ngagai chemegi sida iya. Sida enda nemu chemegi tu nyu nyu nikah iya nya deh. Agi kumbai sida iya dara. Nya alai mayuh sida ke nya tadi endang te ngadang diri ngayap datai dia meda pengawa orang te lain. Au iya meh nyu sida datai ba tengah laman. Sida lalu meda rumah tadi nyu terang lalu orang pa mayuh sereta rami duma ke chapuh. Bah nama pengawa orang ba rumah tu? Pia meh ku sida iya betanya pangan diri. Nyau kelama dunya tadi nya baru sida iya nemu indu. Ke ditapatka sida iya ngelama tu ke deka digayap sida tak bebelah pinang lemai nya nih. Sida nya tadi lalu ngambi ulih enggau ngulu pengawa ke ngerami chemegi seruai berinau nya tadi. Lebuh berinau seruai chemegi ke duduk berimbai ba tawak deruai malam nya, nya meh mata mensia tadi endang tak mayuh nadai ke bukai. Lebuh ke diperati ke orang nya amat ngaku ba seruai iya jadi diri melaki bini laban ne berinau tu pan enda bula mega iya nya sigat lalu pia mega chemegi tu enda sigi amat bajik. Nama nyu gaga meh ajan seruai lemuni weh laban udah tetemu ka menantu kena sigi aruh ke laki anak seruai iya. Pia mega mutik seruai santih apai enggau indai baru berinau sama mega tuchum besai seruai melaki bini gaga amai meda anak baru seruai en tadi bulih bini bulih sulu bulih amai ke dikarap ke ulih begulai sejalai datai ke mati. Mayuh mega utai enggau tundi orang malam nya ngerami seduai ke jadi melaki bini nya tadi. Nyau enda alah tusi meh pengawa nya tadi baka ai engkari ke deras da pudik munyi ku orang. Nya alai nyau enda alah tiap meh nya baka singkap pinggai selantik. Nyau muak ke dani hari baru pengawa nya tembu. Sebarang kena tan bisi meh sekeda nya tadi enu sebelah ruai nya dia laban utai ke dirup nya endang sigi tai chukup mega nya alai mayuh iya ke tumbang rebah sebarang endur meh nya au keba sama puas ati murang malam nya tadi ke ngulu pengawa nikah chemegi seduai berinau. Aa udah seduai ke jadi nya tadi dia dia berinau seduai chemegi pan sama kin kitu. Ka berinau nya ngalan ninggal ke bilik baru iya. Iya nya apai iya mutik enggau indai iya santih. Enggai ga nyadi laban nadai orang ke ba bilik nya. Pia ga chemegi tu tadi. Sama mega enggai nyadi ningal ke bilik iya lalu nguai nitih ke berinau. Laban iya mega endang nadai menyadi bukai deh. uhh Ngintu emparu bilik iya lebih agi apai enggau indai iya. Nyadi berinau tu taja pan iya nya tadi. Nyau ngemata kedua iti bilik tang berinau tu chukup kering sereta sikar ngereja pengawa. Tang nadai utai kena ulih kereja iya. Lalu pia mega semua pengawa ke dikereja orang ke lelaki sigi temu iya magang. Nya kebuah orang ke serebak enggau iya rindu amat begulai enggau berinau tu menya ngereja pengawa. Mayuh bala kaban iya ku jerita deh. Rindu begulai enggau iya maya turun ke tanah tau kini-kini endur. Au nyau kedua taun berinau seruai chemegi udah jadi dia di taun siti sida iya bumai ba ulu Sungai Barik. Umai sida sebelah aja reti nya tadi taja pan sida iya dua pintu tang umai enda kediri kediri baka ke udah. Ajan seruai bini iya sereta enggau mutik seruai bini iya sama narai jaku sida empat nya tadi. Nya alai taun nya besai umai sida ku cherita. Lebuh nya nyungkup dua pintu dah. Semua lebak seradak ulu Sungai Barik tak abis negasak ke Berinau enggau bala iya endur bumai. Ukai semina sida iya aja ga orang ke bumai dia sama bedandang enggau sida Berinau mega bisi empat pintu orang bukai. Tang umai sida nya nyau melaling ngagai sepiak ulu Sungai Barik. Taun nya padi sida iya mega nyadi bendar. Utai bukai ke ditanam sida pan nadai ne ngeneka nya ga tumbuh. Sema jaku bula enda ibuh dujak ke leka entekai leka rampu. Tetabur ke aja sebelah tegalan nya dia. Tumbuh mih. Empa penyadi enggau pengalak padi nya tadi berinau amat te baka ka tepuk ngena bara api kelasau daun padi nya tadi. Da peda gaga endar berinau tu meda padi sida iya nyadi amat. Tunyu chelum daun padi. Meda padi enggau semua utai ke ditanam sida nya bangat nyadi nya dia dinaka ka pengaga meh sida ajan enggau bini iya sereta enggau mutik seduai bini iya mega. Nya meh ku jerita da buah rampu nyuna nemu agi nyu betegaring betekating buah entekai pan pia ga nyu besai. Sebelah reba enggau sebelah atas batang. Au enda berasai dia padi pan nyau begerempung deka ngandung. Berinau sida sebilik iya lalu ngaga langkau umai ba atas munggu enda jauh ari Pulau Isu siti ba lebak kira ka iya sepenikau meh. Ari ulu sungai Barik iya ke ngerincah umai sida nya tadi. Langkau umai nya besai gaga berinau. Nya baka dampa. Enda memukai ku jerita iya meh padi sa berinau baru ka murai. Dia umai sida pan tenyu berengkah siga jelu nih. Semua kandung padi iya ke nisi umai enggau sebelah serarai abis digasak ke sida umpau. Nambah ke nya babi enggau rusa pan masuk ga. Buah rampu ngebuah entekai iya ke nyau bebesai ngelama tu deh ni licin jamah sida jelu tadi. Au meda umai sida iya bangat balat endar siga jelu dia sida sebilik endang nyuna pulai ari umai nyaga padi enggau utai ke ditanam sida iya. Pulai ke rumah semina semalam aja semadi meri babi makai meri manok makai. Meda babi ngerusak nya tadi balat enda masuk dia berinau. Lalu ngeraga umai sida iya. Bendar tudah berinau ngeraga umai. Laban iya ke sigi kering, jampat sereta sikar amat dia tekeliling umai nya dipagar iya. Taja pun umai nya besai amat tang meta ulih pagar iya deh. Malam iya ke udah tembu ngaga uhh ngeraga umai nya tadi nadai meh babi enggau rusa masuk tang malam siti peda terumpang ga raga ke gaga iya nya tadi. Siang hari masuk ga bala nyumbuh bala kera. Anang ke sida nya takut nyu ngasuh sida iya chapuh agi gaga pungka sida iya bemain sebelah atas raga ke gaga berinau nya tadi. Bala jelu ke masuk nya tadi dah ukai enda dibunuh nya dibunuh nya sebarang iya ke ulih bunuh. Tang meh bangat enda nemu jera. Ba tiap sukut umai nya tadi endang sigi bisi encharan tauka bubung digaga ajan seruai mutik. Terubah iya laban ne bedau entu nemu iga ne mayuh meh bala nyumbuh ulih encharan tauka bubung nya tadi. Tang nyau ke lama lama udah nya wai sida ape nya nemu lalu enggai agi tama ke dalam uhh bubung tauka encharan nya tadi. Meda nya baka nya tadi dumpan sida iya kah sida jagung macam nya berampu nya dalam nyin. Nguma ga jelu nya meti ngayau jelu nya tadi nyunggai sida iya neh. Taja nya dumpan. Meda bala nyumbuh nya tadi nyau enggai agi tama encharan tauka bubung nya tadi dia berinau lalu nguji belalai nyumpit sida nya ngena ipuh. Pia mega agi sehari dua bisi meh ulih berinau datai ke mung lima iku sida nya tadi. Tang udah nya bala nyumbuh pan nyu nemu ka. Ku jerita semua padi ke ari tisi tang nadai agi nyu abis digasak ke bala jelu. Berinau sida sebilik pan nyu majak tusah ati berunding ke jalai dikena nyaga umai sida nya ke siga endar. Nangkup umai sida berinau muak ari munggu sepiak ulu sungai Barik nya tadi. Sumping enggau sida iya serumah bukai. Umai sida iya nya bentara ke pulau buah siti ke besai bendar laban ku jerita pulau nya kelia temawai lama bansa Rajang iya keterubah datai di menua nya. Mayuh macham kayu buah dalam pulau nya tak bisi memagang. Nya kebuah orang ngalau iya lalu semua sida serumah nya tadi sama bempu buah nya dia ti iya bebuah. Umai sumping tu tadi nyatup pulau nya mung ari sepiak nyin. Umai nya enda jauh ari langkau umai sida berinau. Ti kitai nya niki ngagai munggu ke ba tisi Pulau Isu ke ngimbai langkau umai sa Berinau nya tadi. Dep peda ga umai sida sumping ke sepiak. Langkau umai sumping pan pia ga enda entu jauh ga entara enggau pangan diri. Bala jelu ke ngachau umai sida taun nya tadi ukai semina ngachau umai sa Berinau aja. Tang sama ngerampit ngagai umai sida sumping ke sepiak kin. Tang meba umai sida sumping ba sepiak nyin ai iya nya enda entu balan ku cherita taja pan bisi mega deh kachau jelu. Bukai enda bisi tang umai sida sumping tu tadi enggau sida bukai tu. Sama berimbai dia semina ditegu-tegu jelu mimin aja enda tau balat baka enggau sida berinau. Umai tadi digasak ke jelu. Meda umai sida sumping tu enda balat iga dikachau jelu baka enggau sida iya dia ajan enggau isan iya mutik lalu bejalai ngagai sumping ke sepiak. Laban deka nanya ke engka sumping tu bisi ngena utai dikena iya nyaga umai iya ari ke kachau jelu babas bansa nya. Datai seruai ba langku umai sumping dia seruai lalu nyerita ka penusah sida sebilik ke balat bendar siga jelu babas padi ke semak tisi umai enggau kampung nyau abis dibinsai ka bala nyumbuh gasak ka bala babi bala rusa. Pia ku seduai iya. Jaga enda bulih jaga, raga enda bulih raga nya keliling umai kami nya diraga dong berinau. Masuk meh babi enggau rusa. Kami sebilik amat nyau nadai penemu agi unggal. Nyangka umai nama nya nangka nyaga umai nya ari jelu babas neh. Ngena nemu bekeni ku nyaga nya. Ngi kita sepiak tu taja pan bisi kena kachau utai ne tadi. Tak enda baka ngi kami sebilik. Nya kebuah isan tu ka nyau mai ku kitu. Deka nanya ba nuan kan nuan ke bisi utai dikena mih. Nyaga umai ari ke dikachau jelu pia ku tudah jan bejaku enggau sumping tu tadi. Peda dipatung ku tu. Nyuna selitan tu enggau bai selalu terap berangkut ke kayu kena kenuai isan tu begaga ke bubung. Bisi sepuluh iti bubung digaga ka menua isan. Mula suba. Nyampau diri sida iya tama ulih kami. Tang deh nya nyu nemu nguma ke sida nya tadi nyu enggai tama agi udah nya. Pia ku mutik tu nampung jaku isan dia ajan nya tadi. Emm nadai unggal mali bula ke seduai ti aku bisi utai kena nyaga umai kapa aku ngalau nya deh. Nyau aku magi seduai. Tang metu enggai nyadi da bahagi tu nadai utai da bahagi tu. Pia ku sumping nyaut ajan seduai mutik. Ka deh bisi munggal meda umai kita te baka ke diau diri pia ku mutik ga nyaut. Nya meh enda ku nemu bagi seduai utai laban endang amat nadai munggal. Ti bisi kapa nya deh. Awak ke sama ngena iya, pia ku Sumping nyaut seduai iya baru. Aaa dinya tadi seduai iya pan lalu mulai kediri ngagai langkau umai sida iya baru. Bah ni bisi bulih utai seduai ari Sumping. Pia ku bini seduai nanya lebuh nya datai ba langkau sida iya. Nadai ku iya. Bendar ku Isan mukik iya tadi. Tang iya semampai madah diri nadai. Ka nyaman nadai magi nya kini. Napa atur iya bula lalu enggai magi kitai ti amat bisi. Pia ku Ajan bejaku madah ke bini seduai iya. Engka amat nadai pelaba ku isan. Ukai orang ke jai ga ati unggal tuai rumah sumping nya. Pia ku mutik nyaut. Tang meh aku bangan irau ati nama kebuah bala jelu nya tadi. Tak ngachau umai kitai aja. Umai orang bukai enda ga ngemalat meri kitai. Nya alai ketegal umai sida ka lalu enda ngetu ngetu dikachau jelu. Dia deh berinau tunyo tiap tiap malam iya ke ngipa. Ngipa babi ke masuk ngachau padi sida iya. Tiap malam iya ke manchak babi datai ke menua meniga iku babi ulih iya. Keba sida sebilik enggau semua orang ke semak sida dia. Dan nyau berasai leju makai babi iya ke ulih manchak berinau ba umai sida nya tadi. Babi nya ni ke dikasam inya disalai inya nadai chara bukai ke. Kena ngetan ke babi yen tadi. Pia ke rusa ukai berapa iku iya ke ulih. Keba para sida ku jerita nya penuh laban salai jelu. Ni ke udah disalai ba tengah laman ba mua rumah sida dia. Keba orang ke datai ngagai sida berinau ke iya. Sigi mai salai jelu enggau salai babi belama ti sida iya pulai. Laban utai nya mayuh dah. Meda umai sida iya balat bendar siga jelu lalu enda ulih jaga agi dia berinau lalu berunding deka nemuai ngagai rumah japang ba menua ke deka umai sida iya Sungai Resak. Ba rumah nya ku jerita orang bisi siku orang tuai iya ke ngembuan pemenga jelu iya ke bisa. Berinau bisi ati ka ngambi pemenga nya ari orang tuai nya. Dikena ngadu ke umai sida ke balat enda siga jama jelu nya tadi. Penyauh rumah japang ari menua sida ba emperan ridan dia kira iya meh pejalai sehari. Beri berinau tu tadi lalu berandau sida sebilik pasal iya ke deka ngagai rumah japang laban deka ngambi pemenga nya. Ninga nya nadai jaku apai iya mutik enggau entua iya ajan. Pin meda anak. Ti nuan bisi ati ka kin. Tang jimat ka lebuh ka bejalai ngan kampung mansang kin. Aku lama amat aku udah enda nengah menua ka dipansa mansang kin. Pia ku Mutik. Berinau seruai entua iya Jan pan enda mega memunyi. Iya peninga nyadi ba tusun ka sekali tu nya kitai ngetu ditu dulu neh. Bedau kitai ninga ka tusun tu ujung agi jadi udah tu nya jangka ku majak agi kita rindu ninga tu ila. Tak ku enggai nyadi madah dulu au. Jadi nangka tu dulu meh kitai betemu ba cherita chemegi ba tusun ke 12 tu. Mupok dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cherita asal kitai. Anang Laban di.